Hjörtur og velkomin til Arendar. Við erum létt í lund,
fallegasta, stórkostlegasta sem ég sé. Finnst þér það í alvörunni? Allt í lagi þá. Það er veikur. Verðið að fara.
Æ, ég veit þú ert þar. Fólkið endrast allt þig. Það segir mér að herðu pugan mín. Ég alltaf vinur þinn, hleyftu mér inn. Við höfum þá bara aðra, bara þú og ég. Hvað getum við gert nú? Viltu koma að gera snjókak?
Það er það að skilja hann aftur eftir eina, eins og hann er að gera í mörg á. Þykja það veikt. Það er það að þið lægi geðunni. Þið búið að vera svo leikst.
Hann er sko ekki þannig að ég eignast fjölskyldu. Nei, ekki á mér heldur. Það er sko engin hittur okkar. Elskar geggjað. Alla æfi hef ég þykist á lokaðast tíns. En svo skyndilega rekst ég á þig. Ég var að hugsa það sama. Því að ég veit af út allt af stað það sem ég get verið kyn. Og kannski eru það veistu fönginn eða súkulaðinn.
Já, af hverju? Heldur þú getur vísa okkur leiðina til hennar? Já. Af hverju? Við erum að finna Elsu og við erum að koma aftur með sumarið. Sumarið? Ég veit ekki af hverju, en ég hef alltaf elskað tilhugsuna um sumarið, sólina, allt sem er hlýtt. Á, já. Ég ætla ekki að hafa ekki mikla reynsla vita. Nei. En stundum loka ég augunum og ímynda mig hvernig að verði þegar sumarið loksins kemur. Blása bett byrði kolli í og ég geri það sem á snjóri fæst við á sumrin. Með drikk, einu hönd, snjórin í einu hönda strönd, líklega mun ég tanna mig með á sumrin. Og loks í einu hundu þeirra sá fyrstu vindin og finnum hvað gerst við gósi vatni við sóna. Svagur ég var á sumrin. Já, ra, da, rú, ba, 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 bú. Svo heitt og svo kalt eru andstæður. Setjum við saman sem fólkstæður. Ra, da, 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 da. Undar er tíð fyrir kulda og hrók. En jafnum við sumar ég breytist í Oh.
komið mitt. Ekki þær, ekki spesielt, fyrir og bara
Er það kynnað gangi hans? Eða fílu orða fanns? Eða fyrir kubbala hans skjótum á? Og þó hann þrýfi sig oft vel, hann lítar eins og huga skil. Komdu nú. Ert svo glaður. Ert svo glaður. Hans, Elsa
erfa krúnu einhvers annars lands. Þú varst auðvelt og augljóst skotmark. En hvern hefði grunað að Elsa myndi gera þetta svona auðvelt fyrir mig? Ha? Þið tvær dæmdu hvort aðra á leik og gerðu mér kleift að vera hetjan sem að bara reyna að hjálpa. Nei. Nú þarf ég bara að segja að við séum gift og losa mig við Elsu og þá verð ég hans, konungur af Arendelle. Nei, þú kemst ekki hálffyrst við Elsu. Þú munt aldrei komast upp með þetta. En Anna, ég er nú þegar komast upp með þetta. Nei, gerðu það. Gerðu það ekki skilja mig eftir í þessu kalda herbergi. Ég mun deyja. Hvert að þú verið sönn ást. Prinsessa er dáin. Hún var drepin af Elsu drottningu. Við fengum það að hún að gifta okkur að hún dó í örnum mér. Það þýðir að nú stjórnast þú, hans prins. Gerðu það að venda mig frá þessu skrýmsli. Kom inn með drottninguna. Hér með dæmi ég Elsu drottningun af Arendelle fyrir landráð. Dómur hennar skal vera dauði. Hva? Nei! Það er að finna þig. Við þá,
Mér langar þér að segja margt, svo látum aldrei framan neitt og sagt. Það er sem draumur saman, ég og þú. Elsa, þú ert frjáls, þetta er nóg. Við kveðjum sorg og myrkur ástinn.